عليكم ورحمة الله. Bonjour à toutes et à tous, إن شاء الله تكونوا بخير. Donc la vidéo هذه nous allons voir quelques notions sur l'optique géométrique, quelques généralités, l'optique géométrique, les systèmes optiques, les miroirs et les dioptres. Alors, commençons tout d'abord sur une généralité sur l'optique. Donc, c'est une partie de la physique qui s'intéresse à l'étude des phénomènes lumineux, tels que les spectres visibles, les couleurs, l'œil et sa vision, la sensibilité visuelle. Dans la lumière, elle se divise en deux sources, les sources lumineuses, sources primaires et sources secondaires. Et bien sûr, l'optique aussi se divise en deux, كاين l'optique géométrique qui étudie les effets macroscopiques et l'optique ondulatoire qui étudie l'interaction de la lumière avec la matière. عندنا لهنا ثاني deux notions لازم نعرفوهم, lumière est dite pardon, monochromatique ولا polychromatique quand elle est constituée de plusieurs longueurs d'onde, معناها فيها plusieurs couleurs, donc ولا donc de préférence نقولوا longueur d'onde, et une lumière est dite monochromatique si elle est constituée d'une seule longueur d'onde كيما le laser. Alors, l'optique géométrique, c'est une approximation de l'optique ondulatoire qui considère que la lumière se déplace suivant un rayon lumineux. معناه l'optique géométrique نعتبروا باللي la lumière راهي على شكل أشعة ضوئية. Le paramètre le plus important في l'optique تاعنا هو l'indice de réfraction. C'est un indice qui nous تسمى اللي ينعتنا la vitesse de la lumière dans un milieu. Il est يتعلق beaucoup plus de la température et la pression. Donc dans le vide, la vitesse de la lumière est donnée par C0 est égal à lambda 0 fois nu. Lambda est la longueur d'onde, هذه la célérité, و nu هي la fréquence. Dans un milieu, elle est égale à ça, sachant que la célérité dans un milieu, elle est inférieure à la célérité dans le vide. Et donc l'indice de réfraction راح نلقاوه هو C0 على C milieu, معناها la vitesse de la lumière في le vide على la vitesse de la lumière في le milieu. ونقدروا نقولوا elle est égale aussi à la longueur d'onde تاع la lumière في le vide على la longueur d'onde de la lumière في le milieu, c'est-à-dire كي نبعثوا حنايا une longueur d'onde معينة في ال vide، نفرضوا باللي راهي عندها قيمة معينة، في le milieu، في un autre milieu رايحة تتبدل bien sûr على حسب l'indice de réfraction. وهنا quelques indices de réfraction تاع le vide. L'air لهنا راهو تاني presque égal à 1, donc نحسبوه كيما le vide. L'eau et la mer, donc presque كيف كيف. عندنا le verre et le diamant. Donc لهنا donc ce sont quelques indices de réfraction. نروحو لهنا quelques lois تاني. عندنا le rayon incident, rayon réfléchi et rayon réfracté. Donc لهنا راح يكونوا عندنا deux milieux différents, sachant que l'indice de réfraction تاع le milieu الاول راهو inférieur à l'indice de réfraction تاع le deuxième milieu. Donc يجي عندنا un rayon incident راح تصرى une réflexion في la surface de séparation. Pour connaître le rayon réfracté, parce que لهنا راح تكون partie اللي راح تعدي على le deuxième milieu, alors نرسمو لهنا نديرو un prolongement تاع le rayon تاعنا هذا اللي راهو incident، ونرسمو لهنا un demi-cercle في le deuxième milieu, le rayon تاعو هو N1. نزيدو نرسمو un autre cercle, le milieu تاعو le rayon تاعو N2. ومن بعد واش نرسمو التقاطع بين le prolongement مع le cercle تاع ال N1، نرسموه يكون عمودي ولا موازي للناظم اللي هي la normale, et par la suite نشوفو نقطة التقاطع مع le deuxième cercle، تما وين راح يجينا le rayon réfracté اللي هو هذا. Grâce à cette relation نقدروا نجبدو لهنا عندنا le premier triangle اللي هو هذا، معناها بين le cercle الاول ولا avec le cercle الاول سميناه درنا له بال vert، وعندنا le deuxième triangle اللي هو التقاطع تاع هذا اللي رسمناه بال vert مع le deuxième cercle. نروماركيو باللي طول هذا وطول هذا متساويين، وهادو واش يمثلوا لي؟ هما مقابل الزوايا، وهذه الزاويه تاع الاخضر هي ال i، والزاويه تاع الزرق سميناها r, c'est-à-dire réfracté. Donc la loi de Snell Descartes جاتنا، la loi de Snell Descartes جاتنا من la formule من démonstration اللي كنت نهضر عليها تاع les deux triangles. Donc هذا وهذا متساويين، اللي هي N1 sinus i يساوي N2 sinus r, parce que على بالنا بلي sinus الزاويه هو المقابل على الوتر، صح؟ Donc de la même façon كون يعود l'indice de réfraction تاعنا تاع le milieu الاول اللي جاي فيه le rayon incident supérieur à l'indice de réfraction تاع le deuxième milieu, le même principe, toujours نرسمو الاخضر، الخط هذا الاخضر على حساب التقاطع تاع ال prolongement مع le cercle تاع ال N1. ومن بعد نشوفو نقطة تقاطع مع le deuxième cercle، تما راح يكون عندنا le rayon réfracté. Alors كي يعود n 1 اصغر من n 2، le rayon réfracté راح يكون منا من تحت ال prolongement، وكي يعود n 1 supérieur à n 2 يكون le rayon réfracté supérieur au prolongement. Donc عندنا quelques phénomènes ثاني لازم نعرفوهم. Phénomène de réflexion totale, les phénomènes de réflexion totale. Donc نبداو le premier cas اللي هو l'incidence normale, c'est-à-dire l'incidence، الشعاع الوارد راح يكون عمودي على السطح، donc la surface de séparation. Donc راح يعدي directement le deuxième milieu, toute la lumière passe à travers le deuxième milieu. عندنا le cas هذا وين يكون n 1 supérieur à n 2، قلنا بلي le rayon réfracté راح يكون كبير على يكون فوق ال prolongement، et donc راح يكون عندنا لهنا un angle limite نسميوه i limite, c'est-à-dire كي يعود لهنا le rayon réfracté يساوي pi على 2، نقدروا نحسبوا l'angle limite تاعنا. C'est-à-dire واش نقدروا نقولوا لهنا؟ كي l'angle تاعنا هذا incident نمشيو نهبطو نهبطو، كاين un point وين كي نوصلوا له le rayon réfracté راح يكون يساوي 90 90 بال 90 degrés, donc pi sur 2. Alors i limite هو arc sinus n 2 sur n 1. عندنا لهنا une incidence critique. L'incidence critique, c'est-à-dire la réfraction limite، اللي هو l'angle بعد تاعنا d'incidence critique اللي كنت نهضر عليه، اللي هو i limite، وين يمد لي ال r تاعي هي pi sur 2. Donc الحاله اللي هضرت عليها لهنا هي نفسها هذه. Donc يعود le rayon incident فوق l'angle limite، le rayon réfracté راح يكون 90%, donc راح يجينا في surface هذه. Et pour la réflexion totale, c'est-à-dire كي يعود l'angle تاعنا incident supérieur à l'angle limite، ما تكونش عندنا une réfraction, alors رايحه تكون عندنا une réflexion totale، نسميوها réflexion totale. Bon, concernant le prisme اللي هو الموشور، le prisme, c'est un composant optique اللي يدير لنا une dispersion de la lumière، معناه كي نبعثوا له une lumière blanche, la lumière de sortie رايحه تجينا الوان طيف السبعه. Donc نبعثوا لهنا un rayon، راح يصرى له réfraction parce que لهنا l'indice هذا تبدل، et على بالنا بلي l'indice تاع لهنا ال n 2 راح يكون inférieur à l'indice n 1, c'est pour ça راح la réfraction تكون تحت ال prolongement. كيف كيف بالنسبه puisque لهنا le rayon دخل على ال prisme، راح يزيد يخرج من الجهه الاخرى، يخرج على n 1, c'est-à-dire لهنا n 2 هذا يخرج منا. Et donc نقدروا نحسبوا l'angle de déviation d'après la loi de Snell Descartes، نخدموها في la surface هادي ومع la surface هادي، نلقاو les deux parties هادو. Donc 90 ناقص r زائد 90 ناقص r 2. Bon، عندي لهنا l'angle هذا راح نخدم انايا بال triangle هذا اللي من الفوق، اللي هو 90، puisque هذا النظم راهو عمودي. Donc 90 ناقص r 2 زايد 90 ناقص r 1 هي الزاوية هادي زايد a تساوي 180، هي مجموع زاوية المثلث. Alors واش نلقاو؟ نستنتجو بلي ال a تاعنا هذا l'angle واش يساوي؟ هو r 1 زايد r 2، هذه الاولى. Et l'angle de déviation تاعنا دلتا هذا، معناها من l'angle d'incidence الاول كي درنا له ال prolongement حتى l'angle de sortie، واش يساوي؟ هو i 1 ناقص r 1، معناها l'angle هذا كامل نقصو له r 1, c'est-à-dire يجيني هذا الصغير، زايد i 2 اللي هو وين راح ال i 2؟ Donc هذا كامل ونقصو له r 1 r 2 اللي هو هذا الصغير اللي لهنا، اللي هو هذا. Donc راح تكون عندي l'angle اللي يجي لهنا، انت ما درتش prolongement هذا يجي هيك. Donc هو l'angle هذا زايد l'angle هذا هو delta. Et donc واش راكي نلقاو؟ راح نلقاو باللي delta est égal i 1 plus i 2 moins a. علاه ال a؟ Parce que ال a واش يساوي؟ هو r 1 زايد r 2 اللي جاوني منا. Le cas dans le كي يعودوا les angles تاعنا صغار، معناها ال i 1 راح يساوي i 2، puisque لهنا نشوفو بلي راهم في زوج كبار، وال r 1 راح يساوي لي r 2، هذا نسميوهم r والاخرين نسميوهم i. معناها ال a واش يولي يساوي لي 2 r، وال delta واش يولي يساوي لي 2 i moins a. Alors ال r هو a sur 2 et le i هو delta plus a sur 2. D'après la loi de Snell Descartes نقدروا نجبدو l'indice de réfraction تاع le prisme، ها هي n 2 est égal à ça, sinus i على sinus r، وال i لقيناه وال r لقيناه، معناها le n 2 تاع le prisme est égal à cette relation. هذا بالنسبة la réfraction dans un prisme. نروحو دركا ل un point source. Donc راح يكون عندنا un point objet et un point image. لهنا dans le cas عندنا le bleu هذا راهو un système optique. في الحالة وين يكون عندنا لهنا un objet réel يمد لنا une image réelle. Parce que لهنا chaque composant optique راح تكون عنده un objet، راح يكون عنده un objet يمد لنا une image معينه. L'image هذيك soit تكون image réelle, c'est-à-dire formée par les rayons اللي يخرجوا لنا directement من le système optique اللي قاعدين نخدمو بيه, que ce soit une lentille ولا un miroir ولا ça dépend. ولا هنا كي يعود عندي un objet réel و image virtuelle. L'image virtuelle, c'est-à-dire elle est formée avec les prolongements des rayons اللي يخرجوا من le système optique. وعندنا ثاني l'objet تاعنا كي يعود objet virtuel, c'est-à-dire راهو formé par les objets, par le prolongement des rayons اللي جاونا من la source lumineuse ودرنا لهم prolongement و image réelle ها هي. ولا هنا عندنا objet virtuel, image virtuelle. Donc هادو هما les quatre cas اللي كاينين. نبداو لهنا avec le composant الاول اللي هو le miroir plan. Donc راني راح نهضر نافيشيهم directement. عندنا لهنا un objet ponctuel يعديو عليه deux rayons، نديرو لهم une réfraction, une réflexion, parce que لهنا كاين miroir, bien sûr لازم نرسمو الناظم وال prolongement تاعهم يمدنا une image virtuelle. Donc le même cas لهنا كي يعود l'objet تاعنا virtuel راح يجيو des rayons من بعيد نديرهم prolongement, c'est-à-dire لهنا l'objet تاعنا راه ولا objet virtuel ويمد لنا image réelle. علاه? Parce qu'elle est formée avec les rayons réfléchis. وعندنا لهنا كي يعود لهنا عندنا un objet linéaire, c'est-à-dire AB. لهنا كان ponctuel AB كيف كيف نرسمو لهنا le point على le point B, deux rayons réfléchis, ce qui vont être réfléchis par le miroir على حساب la normale. Le prolongement تاعهم يمد le point B prime. Et de la même façon كون يعود عندي لهنا un objet virtuel راح يمد لي une image réelle. Dans le cas des miroirs sphériques, donc il existe deux types de miroirs. كاين عندنا le miroir concave et le miroir convexe. Le miroir concave عنده le rayon de courbure تاعو inférieur à 0 et le miroir convexe, le rayon de courbure supérieur à 0. هذا dans le cas d'un miroir concave, convexe, pardon, concave, وهذا dans le cas convexe. لهنا في الحالة هذه عندنا كي يعودوا les rayons بزاف رايحين يجيو على le miroir تاعنا, le point de focalisation مش راح يكون, donc la focalisation des points مش راح تكون في نقطة. C'est pour ça نوليو نديرو هاد l'approximation نسميوها approximation de Gauss, c'est-à-dire نخدمو غير ب les rayons اللي راهم قراب l'axe optique وين يكون التقاطع تاعهم في نقطة وحدة نسميوها le point ولا le foyer. Bon, هاي كاين عندنا راح يكون عندنا un foyer image, c'est-à-dire l'image d'un point à l'infini sur l'axe, est le foyer image F prime, نرمزو لها F prime. ولا هنا عندنا راح يكون عندنا un foyer objet, c'est-à-dire un point à l'infini sur l'axe est l'image du foyer objet F. وال F وال F prime في les miroirs راهم فوق بعضهم, donc راح يكونوا confondus ويحققوا لنا la relation هذه اللي هي S. اللي S تاعنا وشي هو؟ هو le sommet تاع le miroir. S F prime est égal à S F. وال F لهنا point focal في le cas تاع les miroirs راح يكون entre ال centre تاعنا et le sommet ونرمزو له ثاني ب F prime وال f صغيره. نديرو la formation d'image تاعنا. عندنا لهنا plusieurs systèmes, plusieurs cas. نهضرو برك على un seul cas والاخرين راهم de la même façon. Donc عندنا لهنا le point objet تاعنا رايحه تصرى له une يعدي عليه le rayon صرا له une réflexion في le miroir. Bien sûr الناظم تاعنا في le cas هذا لازم نرسمو يعدي على ال centre، هذا هو الناظم parce que يكون عمودي في le point هذا على le miroir. نرسمو الزاويه هذه، زاويه الورود وزاويه الانعكاس راح يكونوا كيف كيف، هذه وهذه يكونوا كيف كيف. Donc لهنا نلقاو le point objet تاعنا, le point image اللي هو راح تكون une image réelle. علاه? Parce qu'elle est formée avec un rayon réfléchi. Par contre لهنا راح نلقاو l'objet تاعنا كي عاد virtuel, formé avec le prolongement du rayon incident, l'image ثاني راح تكون une image réelle. De la même façon نخدمو les deux systèmes dans le miroir convexe. Bon, نزيدو نقدموهم باه نشوفوهم برك. لهنا dans le cas تاع l'objet هاو rayon incident réfléchi، لهنا درنا ال prolongement تاع réfléchi ولقينا l'image virtuelle. ولا هنا عندنا objet virtuel, image virtuelle، كيف كيف le prolongement. نروحو dans le cas d'un objet linéaire. Bon, عندنا لهنا l'objet تاعنا AB. Le premier rayon راح يكون parallèle à l'axe optique يعدي لي على le point B, parallèle focale, c'est-à-dire يعدي لي على la focale هاهو. وال deuxième راح يكون من le point B la focale, c'est-à-dire نقولوا له focale كي يوصل le miroir يولي parallèle. معناها نمشيو ب la loi وشي هي parallèle focale, focale parallèle. و le troisième راح يكون يعدي من ال B prime وال centre. Donc هذا هو le troisième اللي ماشي شرط نخدمو به. Mais لازم نديروه. C'est-à-dire كون تجي question يقولك وشي هما les rayons اللي لازم نخدمو بيهم، الاول و ال deuxième، parallèle focal، focal parallèle. Surtout كون des fois ما ينعتوش ال centre تاع les miroirs، des fois ما ينعتلكش، يقولك la position تاع le centre، ينعتلك غير le point objet، le foyer objet ولا ال foyer image. لهنا dans le cas وين كان عندنا un objet virtuel، donc درنا parallèle، درنا le prolongement focal، راح يوصل le miroir يولي focal، هاو عدى على focal. ولا هنا درنا له focal، درنا له ال prolongement، كي يوصل le miroir يولي parallèle. التقاطع تاعهم هو l'objet، l'image تاعنا اللي هي une image droite réelle على elle est formée avec les rayons réfléchis et réduite، bien sûr réduite. علاه؟ Parce que elle est صغيره على l'objet تاعنا. وما نساوش le rayon هذا اللي راح يعدي على le centre et les deux points B et B prime. Dans le cas d'un objet virtuel, d'un اسمه d'un miroir concave، كيف كيف، de la même façon، عندنا l'objet تاعنا parallèle focal، نديرو ال prolongement، ولا هنا focal، prolongement، parallèle، prolongement تاع les deux points هادو bleus، les deux traits bleus يمدوا لي l'image تاعي. Et de la même façon كي يعود objet تاعنا virtuel راح يمد لي une image renversée، virtuelle et réduite. هذا بالنسبه dans le cas des miroirs. عندنا لهنا la relation de conjugaison et l'agrandissement. Donc pour l'agrandissement هو la taille تاع l'image على la taille تاع l'objet، وهي تساوي العباره الثانيه هادو. Et pour la relation de conjugaison، donc خدمنا لهنا ب les triangles، تبعوا les étapes هادو تخرج لكم directement la relation de conjugaison هادي اللي راهي en bleu: 1 sur SF égale 1 sur SA plus 1 sur SA prime. ال A et A prime هما les points تاع l'objet تاعنا et l'image، وال S هو le sommet تاع le miroir et F هو le foyer تاعنا، que ce soit نهزو F ولا F prime. هذا dans le cas des miroirs. نروحو les dioptres. Les dioptres، c'est la surface qui sépare deux milieux de عندهم des indices de réfraction différents. Alors لهنا عندنا نديرو un seul cas برك، نهضر على un seul cas، الاخرين راح يكونوا de la même façon. Puisque لهنا l'indice de réfraction عنده une importance كبيره، alors لازم نعرفو شكون هو اللي عنده indice صغير ولا كبير، باه نشوفو est-ce que le rayon réfracté راح يكون تحت ال prolongement ولا فوق ال prolongement. عندي لهنا objet تاعنا A، عندي لهنا un dioptre plan، رسمت الناظم، جاني le rayon تاعي خبطت لهنا. Puisque لهنا n 1 اصغر من n 2، معناها le rayon réfracté راح يكون تحت ال prolongement، بين ال prolongement والناظم يجيني هنا. كي نديرو ال prolongement تاعو تاع le rayon réfracté نلقى ال A prime اللي هي l'image virtuelle. De la même façon لهنا في الحاله وين يكون n 1 اصغر من n 2 mais l'objet تاعنا راهو réel virtuel، في الحاله هذه يولي n 1 supérieur à n 2، معناها le rayon réfracté راح يكون بين le miroir ولا la surface، le dioptre et le prolongement تاع le rayon incident. كي نديرو ال prolongement تاع le rayon réfracté نلقاو l'image تاعنا. Et de la même façon كي يعود l'objet تاعنا réel virtuel. كي نهبطو لتحت نشوفو لهنا بلي عندنا un objet linéaire، donc نفس المفهوم اللي فهمناه قبيل نخدمو به درك. نرجع عندنا l'objet تاعنا linéaire AB، deux rayons، نرسمو les deux normales، نشوفو est-ce que n 1 inférieur à n 2 ولا supérieur، ونرسمو les prolongements تاعنا هما اللي مدولي l'image تاعي اللي هي image virtuelle agrandie et droite. Et de la même façon نديروها في le cas هذا وين يعود le n 1 supérieur à n 2. كيف كيف كون يعود l'objet تاعنا après donc في le côté هذا، معناها هادي راهي كانت pour les dioptres plans. نروحو دركا les dioptres sphériques. عندنا ثاني plusieurs cas، il suffit الانسان يفهم le principe، خلاص كلشي يجي ساهل. عندي لهنا n 1 inférieur à n 2، toujours نرسمو le rayon incident، la normale تعدي على le centre parce que راهو sphère، على شكل sphérique. Est-ce que puisque راهو inférieur، donc راح يكون le rayon réfracté entre le prolongement تاع le rayon incident et la normale، يمد لي une image réelle. لهنا ثاني كيف كيف، لهنا dans le cas وين عاد n 1 supérieur à n 2، alors le rayon réfracté راح يكون بين le miroir et le prolongement تاع le rayon incident. كي ندير prolongement تاع le rayon réfracté يمد لي l'image تاعي اللي راهي virtuelle. لهنا objet virtuel، هاو لهنا في الطرف هنا le rayon réfracté راح يكون بين ال prolongement تاعو et la normale parce que n 1 راهو inférieur à n 2، هذا يمد لي image réelle. ولا هنا كيف كيف، donc يعود n 1 supérieur à n 2، رايح يكون le prolongement entre le miroir et le prolongement du rayon incident. هذا هو l'image تاعنا. نهبطو لتحت. كي يعود عندنا un objet linéaire، c'est-à-dire لهنا نولي نخدم les points focaux ولا les foyers objet et image. عندي لهنا parallèle، كيما قلنا نخدمو parallèle، focal، focal، parallèle. Donc le premier rayon parallèle كي يوصل le miroir يولي le dioptre يولي focal، ها هو. و le deuxième c'est focal، يعدي على focale الاولى، من بعد يولي parallèle، التقاطع تاعهم. ما نساوش le rayon اللي يعدي على le centre entre les deux B point et B prime. نلقاو لهنا l'objet تاعنا، l'image renversée، réelle et réduite. Dans le cas وين هنا يعود l'objet تاعنا entre le point focal et la surface et le dioptre، toujours le même principe: parallèle، focal، ومن بعد نديرو ال prolongement تاعو focal، parallèle. لهنا كي حتى نديرو لهذا ال focal parallèle باه نشوفو est-ce que les deux rayons réfléchis ولا réfractés راح يقيسو في بعضهم. لكن ما يقيسوش في بعضهم، نديرو لهم prolongement، ونقطة التقاطع تاعهم هي اللي تمدلي l'image. لهنا كيف كيف dans le cas هذا وين يعود l'objet تاعي راهو virtuel، donc parallèle، يجي parallèle normal. هنا كاين prolongement تاعو، نسيت ما درتوش. من بعد يولي focal، ومن بعد كي يجي لهنا يجيني يعدي على la focale تاع la partie اللي منا، نديرو prolongement تاعو. كي يوصل le miroir، le dioptre يولي parallèle، التقاطع تاعهم يمدلي le A prime B prime. ما نساوش نرسمو اللي يعدي على le centre. هذا بالنسبه les cas هادو، وكاينين plusieurs cas. Imagine يكون يعود l'objet virtuel محصور بين le centre ولا point focal، ولا بين ال centre ولا le miroir. Donc هزو l'objet وديبلاسيو كيما تحبو. نروحو دركا le dioptre sphérique concave. كنا قبيل في ال convexe، دركا في ال concave. Donc le même principe اللي خدمنا به toujours. بالنسبه le point virtuel، est-ce que le n1 inférieur à n2؟ باه نشوفو كيف اسمو le rayon réfracté، est-ce que بين الناظم و le prolongement تاع l'incident، ولا بين le miroir و ال prolongement تاع l'incident. عمل لهنا بين الناظم ولا prolongement، ولا هنا بين ال miroir وال prolongement، ولا هنا كيف كيف كيعود l'objet تاعنا virtuel بين الناظم، بين le miroir et le prolongement، pardon، بين الناظم et le prolongement لقينا l'image تاعنا، ولا هنا بين le prolongement et le miroir لقينا l'image تاعنا. كي نهبطو لتحت، dans le cas d'une image linéaire، كيف كيف le même principe تاع parallèle، focal، focal، parallèle، هاو يروح يهبط. وهذا كيف كيف parallèle، focal، ويعدي على ال parallèle، ومن بعد يولي parallèle l'axe optique، تقاطع تاعهم، ما نساوش تاع le centre. لهنا تاني كيف كيف، donc parallèle، focal، F prime، ومن بعد يجي focal ويعدي على B. كي يوصل le miroir لي parallèle، puisque لهنا les deux rayons قاعدين يبعدو، نديرو ال prolongement تاعهم، نلقاو l'image تاعنا. Et de la même façon كي يعود l'objet تاعنا لهنا objet virtuel، donc هاو جا لهنا parallèle، كي يوصل le miroir يولي focal، يعدي على F prime، ومن بعد يجينا focal، c'est-à-dire يعدي على focale هادي، نديرو ال prolongement تاعو. كي يوصل le dioptre يولي parallèle، تقاطع تاعهم يمد l'image. وما ننساش نرسم le rayon اللي يعدي على le centre. هادي كانت pour la formation d'image. وكيما قلت لكم بلي les objets ولا les images تقدر، donc l'objet يقدر يكون عنده plusieurs positions. هادي كانت pour la formation d'image. نروحو بالنسبه l'agrandissement. Donc l'agrandissement لهنا عندنا c'est la relation qui relie la position objet avec la position A prime. Et donc pour l'agrandissement، هذه هي la formule تاعو toujours، هو la taille تاع l'objet على la taille تاع l'image، وتساوي n S A prime على n prime S A. Et donc نقدروا نلقاو كي يعود ال S A prime يروح l'infini نلقاو هادي، وكي يعود le S A يكون في l'infini، c'est-à-dire كي يعود لهنا l'objet لهنا كي يعود يروح l'infini، ولا هنا كي تكون l'image في l'infini، معناها راح نلقاو بلي S F هو نفسه F، و S F prime هو نفسه F prime. On déduit donc que f sur f prime est égal à moins n sur n prime. وهادو les indices de réfraction des deux milieux، le milieu الاول n et le deuxième milieu هو n prime. هذا كان pour la partie هذه تاع l'optique géométrique. J'espère تكونوا هزيتو quelques idées. Et donc si vous avez des questions، n'hésitez pas et bon courage. سلام.